No hei, et alustame siis nii-öelda reedese päeva õhtut. Nüüd ma sain lõpuks need õlid kätte. Et vaatame, kas need sellel mootorrattal siis on nii-öelda karteris bensiin sees või mitte. Et lasengi kohe nii-öelda õlikorgi võtame maha, vaatame, mis siit seest välja tuleb. Et kas on siin mootoris ainult õli või on ka ikkagi siin veidikene bensiini sees. Kohe vaatame. Väga vedel nii-öelda ei tundu olevat, nii et pigem on õli ikkagi õli moodi kui bensiini moodi. Puss, kus siin tilgub. Või pritsib. Okei. Aga laseme vaikselt õlil välja tulla ja siis paneme uue õli sisse ja saame lõpuks käivitada. Samal ajal kui nii-öelda sealt õli vaikselt välja niriseb, siis võtan nii-öelda golfile, üritan leida, kus kohast mul üldse on võimalik ajada voolukaabel läbi nii-öelda tulemüüri. Et võtan ka poti lahti ja vaatan, kas ma näen sealt midagi, et kus on mõni koht või, sest internetis nii palju kui meile vaatasin, ega väga ei olnud, vähemalt midagi kindlat ei leidnud, nii et võtan siis ise, viskan pilgu peale. Ütleme niimoodi, et sellel autol ei ole mitte lihtsaks tehtud minu ülesanne. Et nii-öelda see, kes siit on kunagi ise selle väikse kaabli junni vedanud, et tema on toonud ka selle sealt vahelt ja nii-öelda sellest august sisse, et minu jaoks ilmselgelt ei saaks isegi toimida, sellepärast mul juhe ei mahu lihtsalt sealt vahelt läbi. Nii et arvatavasti tuleb siis leida sellel mingi koht ja tuleb kahjuks see auk siis sinna sisse ise puurida või midagi teha. Et nii lihtsalt jah, et vist ei tundu, et olevat siin ühtegi kohta, ma võin veel seestpoolt vaadata, kas kummagil pool nagu seal paistab midagi, aga siit pealt poolt ma vähemalt ei näe, ei ole seal all midagi. Et võib-olla kust jookseb, sealt jookseb see originaal mingi kaabliviik, võib-olla õnnestub sealt mingi valemiga nii-öelda teha sealt kõrvalt auk sisse ja nii-öelda ajada enda juhe sealt läbi, aga eks jah, lihtne see kindlasti ei ole. Aga nii, selle sai ka nüüd õli välja, et panen uue sisse ja siis paneme masina käima. No nii, ta õli on nii-öelda vahetatud ja vaatame siis, kas käima ka saame masina. No nii, tegin väikese tiiruga korra rattaga siinsamas nii-öelda garaažide juures ja ütleme nii, et
väga hea, sai masina liikuma nii-öelda, tegelikult oleks võinud vist ennegi sõita, aga ma igaks juhuks ei hakanud seda käima panema selles kahtluses, et seal võis see bensiin olla. Aga tegelikult vist ei olnud, aga vahet ei ole, nüüd on vähemalt värske õli sees, ei pea selle pärast muretsema, nüüd kui veel ilusad ilmad on, siis ma katsun kindlasti ka tiirul käia. Aga nagu näha, siis on tekkinud jõhker segadus nüüd siia viimaste generaatori vahetusega ja üldse sinna olen toimetanud ja ei ole asju ära pannud, et nüüd on autot ees ei ole ja ega midagi, võtangi nüüd ette ja siis teen nii-öelda tööruumid ilusti korda ära, panen jälle asjad viisakalt ära ja siis vaatan edasi, kas ma täna teen midagi või piirdun ainult koristamisega. Aga nii, hakkame pihta. No nii, tänaseks saingi asjad ilusti paika, et sain nüüd oma selle õlivahetus või õlikandkuga ära katsetada, et iseenesest töötab see väga hästi, et kui kellelgi on tarvis, siis sükene täitsa soovitan 8 liitrine, sükene enam-vähem, see tundub, et mahub ka viisakalt igasuguste autode alla, et suuremat tegelikult ei olegi vist väga võib-olla mõtet võtta, et see asi töötab väga hästi. Ja panin veel siis seina peale endale selle peegboardi, et siia saab veel 3D printeris teha igasuguseid
hoidikuid või mida iganes ma tunnen, et võiks vaja minna. Ja sain nüüd ilusti kõik asjad korda ära jälle, et nii-öelda võib-olla oma kohale, et praegu ma panin need lihtsalt eest ära, et eks see layout nii-öelda arvatavasti siin kogu aeg muutub vastavalt sellele, mida ma parasjagu teen. Aga muidu võib rahule jääda täna õhtusega, et väga mõnus väike põks oli, sai asjad korda ära tehtud, et eks ma selle golfi kaabeldusega pean nüüd hakkama mõtlema ja vaatama. Homme on mul nii-öelda peaks päev otsa olema vaba, et üritan selle võib-olla kakun sealt eest asjad armatuuri alt lahti ja vaatan, mis ma seal näen. Võib-olla leiab mingisuguse koha, võib-olla mitte, eks ma seda vaatan. Ja kui ei leia, siis on mul nii-öelda väikene assortii suuremaid puure ka, et selle kaabli jaoks saab pesa teha, et selle jaoks võiks arvatavasti mõelda ikkagi mingisugune kummi sihukese vidina ka, et ta tihendaks ikka selle augu ära või siis tuleb lihtsalt olla leidlik, eks ma vaatan, kas ma internetis leian midagi sobivat, et saaks nii-öelda asendada lihtsalt selle mingisuguse kummist puksi või kuidas iganes seda nimetada, et saab selle kaabli viisakalt ja enam-vähem veetihedalt sealt läbi ajada. Et plaanid on sellised. Täna siis panen asjad kokku ja vaatan homme tegelen edasi. Hei, uus päev, laupäevane päev nüüd. Võtan siis korra auto ette, vaatan, kas ma siit kõrvalist ühe poolt kakun sealt asju eest veidikene, vaatan, kas ma näen midagi ja kui leian, siis on super, kui ei, siis lähen linna, nagu nüüd plaanis minna, teha mootorrattaga väikene tiir. Ostan siis selle, leidsin neile automaailmast nii-öelda sükse läbiviigu ka kummist, mille ma saan siis puurida sinna 25 augu sisse ja topsata nii-öelda tolle läbiviigu sinna sisse, et saan ilusti siis veetihedalt enam-vähem selle kaabli sealt läbi tuua. Aga ongi, eks ma võtangi ette, lüppan sinna alla ja hakkan nagu otsima. Tasus lahti teha küll, et tegelikult leidsin siit ühe ilusa augu sealt ülevalt. Et sealt peaksin saama ilusti oma juhtme läbi tuua, et see on siin samas salongi filtri taga, et võtan siit kuidagi kaamera panna, et oleks nii, sealt taga on täitsa tükka mulk olemas, et siit ma peaksin saama üritada läbi panna selle kaabli küll. Ehk siis tuleb kuskile selle taha lihtsalt vaadata mingisugune koht, kus ma saaksin ta viisakalt panna. Ja siis ma saangi teha, võib-olla ma panengi, siit jooksevad juba kaablid sinna alla. Et ma üritan selle siit lahti võtta ja siis äkki saangi siit samast kohe kaabli vedada sinna ja ilusti teisel pool üle ja sealtpoolt sisse. Nii et tegelikult on isegi päris lihtne nüüd, kui ma tean, et seal on see koht olemas. No, nagu nägite, üritasin ka vist ära võtta nii-öelda kojamehi, aga kahjuks ma neid kätte ei saa, mul ei ole nii-öelda vastavaid tööriistu, et seda sealt saaks üles tõmmata. Nii et pean ilma hakkama saama, aga siit samast peaks olema mul ilusti piisavalt ruumi, et kuidagi ussitan ikka selle kaabli sinna teisele poole ära ja saangi ta panna siit seest kuidagi viisakalt käima. Nii et eile oli veel natukene niisugune lootusetu seis tundus olevat, et läheb see paigaldamine keeruliseks, aga tegelikult on ikkagi päris lihtne. Et õnneks on see, leidsin selle augu, kust ma saan kaabli läbi panna ja ülejäänud läheb juba päris ilusalt ja viisakalt. Nii et jah, eks ma lähengi nüüd mootorrattaga, teen väikesed tiirud, saab seda ka neidikene nüüd liigutada. Ja siis ma
arvatavasti tagasi tulen, siis võtan selle äkki kaabelduse vaikselt juba ette. No nii, käisin siis linnas, tegin motorattaga väikese sõidu ja täna oli väga mõnus ilm ja väga mõnus sõit oli. Nüüd hakkangi siis vaikselt toimetama selle kaabeldusega ja kui ma siit valmis nüüd saan või üritan ta sisse ära saada, eks ma siis veel räägin veidikene täpsemalt, et mis veel kapoti all siis vaja teha on lisaks sellele voolukaablile. See on vahi, mis kuradi asi siit laest alla tuli praegu. Aga paneb. Aga hea küll, eks ma hakkan vaikselt pihta. No nii, sai nüüd vähekene või tähtsamad asjad siis siin ära tehtud, nii et panin originaal koha peale, sealt siis massikaabli ja vedasin ka siis generaatori pealt ilusti uue plussi ehk siis laadimise ära. Nüüd ma panen siia katted peale tagasi ja üritan selle aku ühendused siin ilusti ära lõpetada. Vaatasin, et mahub isegi, kui praegu on see pisikene aku siin, siis see aku sobib ilusti selle suurusega, nii et siis ma saan, kui ma siia kindlasti ostan üks hetk uue aku ja ostangi siis selle suurusega, sest saab veidikene võimsama. Ja kaablikingadest ka veel, ma vaatasin, et need on siit Eestist, Oomi poe kingad, head, paksud, võrreldes, mis ma tellisin AliExpressist et kui ma paneme need omavahel kokku, siis Oomi poe oma on veidikene paksem, aga ma ei usu, et see nii oluline on. Aga mis on nendel, on väga hea, et siin on sükene fleer või asi on otsas, ma ei teagi nüüd, kuidas ma seda eesti keeles nimetan, aga jah, see on sükene laiem ja siia läheb see 53 ruudune kaabel ideaalselt sisse. Et nende kingadega ma pean lõikama mingisugune 2 keerdu maha, et ta siia ilusti otsa sobiks. Et siia ta lihtsalt ei lähe sisse, et sellel on see auk on veidikene väiksem.
aga need on väga head. Ma arvatavasti tellin mingisuguse hunniku neid veel AliExpressist juurde, sest need on tõesti super, et sobivad nii hästi, et kindlasti selliseid ma soovitan. Sünnipäeva tähesäras, avanegu õnnevärav, et sus salajased soovid unistuste tagahoovist leiaks läbi õnnekaare oma unistuste saare. Mida vittu, Ott? Ja. Vau, sina Pidu. Täna klubi veskis mängib Anne Veski. Ja, tavais pidu hakkab, kui mitu hakkab latt, vaata vaibras sai, enne hommikut ei lakka. Arvutiga häda kohe appi tõtub sass, ta ju oskab kõiki, tal on ipipats, rolleriga tuleb nagu külamats. Mulje on petlik, ta on üsna vahva vunts ja klubi on veskisel jahatavat vilja. Aeg on ju toota sünnipäeva viina, et võtta üks pits ja pidada siis aru. Peale pudelit oled vägevam kui karu, vahest tuleb ette, et kaotanud oled aru. Käsuminat on täis nagu mesitaru, tihti tuleb ette, et keegi saab vanemaks, tuleb appi viinakast, elu läheb paremaks. Täna klubi veskis mängib Anne Veski. Ja, peame sünnipäeva, peame terve päeva. Peame sünnipäeva, peame terve päeva. Peame sünnipäeva, peame teise päeva. Olgu sõnad lihtsad ja soojad, sulle tänase õnnetoojad. No mida pekki, no kelle sünnipäev? See ei ole laste sünnipäev, siin on täna suur pralle 2K20, palju õnne teile. Hurraa, ja nüüd selle peale võtame ühe Vau, pitsi. sina Täna klubi veskis mängib Anne Veski. Ja. Uksed välja poole, pilk joogi poole. Pitsid põhjani, hommikuni. Veski uksed valla, kalla, kalla, kalla. Täna teeme pidu ja täna teeme tralli. Hommikuni käib üks suur joogiralli. Mõistus on kadunud, kuid süda pole puru. Veski klubis suru, mõõrad vennad vastu muru. Meil keeb mida sass ja karmeks on baarmen. Õhtu on küll raju, aga hommikuks on aamen. Alla palju rummi ja peale väike kraakum. Suust välja tahab tulla nüüd oksed raakun. Täna klubi veskis mängib Anne Veski. Hea küll, koguneme kõik ringi. Sünnipäeva lapsed palun ringi keskele. Hurraa, tõstame käed püsti. Olge valmis hüppama, aga me teeme seda kõike ainult ühel jalal. Country roads, take me home to the place I belong. West Virginia mountain mama, take me home. Vau, sina Täna klubi veskis mängib Anne Veski. Ja.
no nii, tänaseks siis ütleme nii, et sai vähemalt nii palju tehtud, kui ma tahtsin vähemalt ära jõuda. Et kapoti alt on nüüd asjad paigas, et ütleme nii, et ma olen tänaseks ikka päris läbi, aga kohe näitan siis, mis ma tegin. Need said siis ära veetud, need kaablid, mis oli tarvis, et ma just enne näitasin ka, et nii-öelda see laadimiskaabel uus, massikaabel uus, nüüd see, et mis tuleb praegu keneka pealt, sellele kaitsete vahele ei saanud. Eks ma, ta ei tohiks iseenesest kuskilt ühisesse minna ka, et ma olen selle juhtme päris ilusti siin kokku tõmmanud. Eks ma üritan seda jälgida ka. Aga jah, need on nüüd ja õnnestus ka sellele nii-öelda, mis läheb starteri peale, et ma pidin ära lõikama selle originaalkinga või tähendab, ta oli akuklemmiga koos, aga õnneks need nii-öelda 50 ruudused need Eesti kingad, mida ma enne ka näitasin, et see sobis sinna ideaalselt ja sain ilusti seda kinni pressida, et sellega õnnestus, et ei pidanud minema kuskilt uut otsima. Et need said nii-öelda tehtud, see on siin natukene sketši, aga kuna siit vist väga palju midagi läbi ei jookse, et siin on küll 100 amplised kaitsmed, aga ma loodan, et see toimib, et ta surub nii-öelda selle kingaga ise sinna piisavalt vastu. Ja siis edasi läheb nii-öelda see kaitsmepesa ja siia siis saan panna 300 amplise kaitsme ja edasi siis läheb juba sealt need nii-öelda juhtmed. Aga muidugi ma praegu vaatasin ka, et seal tegelikult jookseb siin on see hoovastik sellele kojamestele ja mul on selline tunne, et see vist võib hakata vastu juhet käima, nii et sellega ma pean homme veel vaatama, kas see hakkab sealt vastu käima ja võib-olla on vaja kuidagi see run siit edasi mingit teistmoodi lahendada või teistmoodi üritada siit läbi ajada. Aga sellega ma juba tegelen homme. Ülejäänud asjad iseenesse ära, et massikaablid ja asjad kõik on korras. Et nüüd ongi, panen auto käima ja sõidan temaga siit välja. Vaatasin, pinge oli hetkel näitas 13,6 volt oli laadimine, mis on natukene imelik. Eelnevalt oli suurem, kus ma vaatan võib-olla tahab pööret saada rohkem, et see laadimine oleks nii, nagu ta peab. Aga jah, tänaseks panengi asjad kokku ja homme siis juba üritan kaabeldada ära ülejäänud auto, et saaks selle voolujuhtme pagasnikusse ja äkki saab ka lõpuks muusika mängima. Aga näed, praegu siis muusun teie jaoks tuleb väikene katt ja minu jaoks homne päev. No tere hommikust, et vaatasin see mure, mida ma eile vaatasin, et kojamehe hoovastiku võib hakata juhtmele vastu käima, ei ole muret, ma kontrollisin, kõik on nii-öelda korras. Et nüüd ongi pikalt ei hakka siin jutustama, hakkan siis kaablid paigaldama autosse ilusti, vaatan, kas ma saan kõrvaliste istme äkki ka küljest ära võtta, et enda tööd veidikene lihtsamaks teha ja siis pärast, kui ma saan asjad veetud, siis vaatame, teeme kokkuvõtte.
ja saingi asja valmis nüüd. Et ei, sinna on veel see panna, aga sinna, selle ma teen pärast. Et said nüüd kaablid veetud ja iseenesest kõik siin on päris ilusti tuli välja. Et samamoodi nüüd käisin Maki täpselt sama, mis mul juba sees oli see Denver, et see veel töötab esialgu. Ja siis võimendi panin M5 boltidega, kuna siin on nii-öelda metall taga, siis keermestasin need nii-öelda siia M5 keermed sisse ja sain siis boltidega viisakalt panna selle kinni. Ja kõlar sobib ka siia nii-öelda väga täpselt, et ma juba siin veidikene kuulasin ka ja väga mõnusat häält tegi. Ja saan siis nii-öelda tänaseks nüüd selle asja siit kokku ära tõmmata, et tükk aega olen tahtnud siia nüüd seda kõlarit juba sisse panna, nüüd sai lõpuks ära tehtud. Et nüüd ma täna käin linnas ka selle autoga, siis ma saan nii-öelda veidikene tüümsutada ka tee peal, et aga nii palju, kui ma siit korra juba kuulasin, siis teeb päris mõnusat häält, et võrreldes ikkagi nii-öelda selle Mersu siis sedaaniga, et no kurat, siin on ikka nii palju nii-öelda paremini tuleb see, jõuab heli nii-öelda pagasnikust sinna ette, nii et see on super, nii et ega muud midagi, eks siis järgmine kord, järgmised toimetused ja nii et kohtume.